Ksiądz Adam ma jasny płomień wiary i talent do robienia rzeczy niezwykłych. W samym środku naszej istoty jest punkt, niepokalany żadnym grzechem. Punkt nicości, należący wyłącznie do Boga. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Wiesz, że w zeszłym roku studeł podpalił uciekł? Po 3 dniach go w lesie znaleźli. Boję się, że coś niedobrego dzieje się w ognisku. Zajmę się tą sprawą. Nie zamiatamy pod dywan, jak to się powszechnie mówi. Co dzień umieramy. I rodzimy się na nowo. Nachodzi nas zwątpienie. To, co było kiedyś dla nas ważne, staje się miałkiem. A to, co kochaliśmy, odrzuca nas.